Governu Timor-Leste liuhusi Ministériu Turizmu, Komérsiu no Indústria organiza feira mensál iha Portu Dili. Feira ne'ebé hahú loron 20 fulan Dezembru tinan 2022, prenxe husi ministériu sira iha oitavu governu konstitusionál no grupu produtu lokál balun. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post, tersa-feira, loron 27 fulan Dezembru tinan 2022, Kadaestad hatudu rekursu atividade, progresu servisu liuhusi fotografia, áudiu, vídeo, produtu ayan sira, ekipamentus no seluk tan. Iha Estad, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hatudu atividade fotografia sira Dili no munisípiu. Iha Estad, Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, aleinde fotografia, hatudu mós bandeira nasionál nasaun membru CPLP. Iha Estad, Ministériu Interiór hatudu farda no ekipamentu husi seguransa sivíl, bombeirus no polísia imigrasaun. Entretantu, iha Estad, Ministériu Agrikultura no Peska hatudu produtu lokál sira, rezultadu husi implementasaun programa sira. Produtu tais husi grupu produtu lokál mós prenxe feira ne'e ho produtu tais oioin. Feira ne'e sei remata iha loron 22 fulan Janeiru tinan 2023. Reportajen Celeste de Jesus, Melania Conceição, Televizaun Timor Post.